السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. منجلم تسلم بحلال الدبلسرة ولايهم إزناء أمن نستعينات درجنا من لتكايا رمضان ماسكو القرآن سر كويتانو أوتور أمارو برال داعية عمر إدريزويتش كوكوا أفدسوتنو ديفي أكالي شجي لمنيتو مبارك ماسكوسور رمضان كويفتاتو أمارو درسي дружина мен ки битно тема сако не постачесе. Сако постаче ко со постини дужној борџи те пенџара ке тема. Толу познаиме ко бошај. Прилика мантар заедно ко некозо минутија ко тракја летка е пралесир Омер Идризович Рамазан масеко е Кур'анесоро сарине амен те упознајнаме. Тема хала муслиман sastavna котора постибнасере рукнија. Sastavna котора постибнасере рукнија. Кадика прво колајтано дула sastavna котора постибнасере рукнија, хем со уошта ми представини акја тема. Со си јам дужна борџи српостачија те упознајнаме на кале тема те пенџара, а ке тема односно те пенџара колајтане одула sastavna котора ко постибнасере рукнија. Сар прво хала муслима. Sastavna котора постибнасере рукнија тане те ичеретут те нахас маро те напие. Со значените со здржинетот кота хранем кота пиче. Значи те нахас хем те напие. Те ичеретут те нахас маро те напие. Котар со бијанџела одивеј джико зајџибе кохам. Джикет валену мануш те ичери пете нахален те пиел. Котар со бијанџела одивеј джико зајџибе кохам. Сосе, не себеб. Се о Аллахи субхан таала вачери ки сура Ал-Бекара шилов товарде шефтато ајети одолесе акана састенен тумен оленцар. Мислинипе ромјенцар ки желате добинен оковасо о Аллахи веќе одредиња. Хан хем пиен саджи ко те накашти разликујнена парнот хав ко тркало. Доке ми дозволимо те хајм те пија прала муслиман, премало Кур'анско ајети, премало ковасо о Аллахи азza джеле вачери си кајамен. Ханем пиен саджи ко те накашти разликујнена парнот хав ко тркало. Дозволимо амене те хајм те пија прала муслиман садокле накашти те разликујна о парнот хав ко тркалот хав. Ке черела пелафи парнохем калот хав. Косо мислинипе, прала муслима. Мислинипе котар опарнипе еди весор хем калипе ера чакор. Значи парно хем калот хав. Мислинипе котар опарнипе еди весоро, а дуа парнот хав. Хем калипе ера чакоро, а дуајтано калот хав. Хала муслима. Дикам да окова суитано sastavno котор котар постибнасоро рукнетано те ичерету те нахас маро те напие котар со бијанџела одивеј саджи котеј зајџини окам. Дуито прала муслиман sastavno котор ко постибнасоро рукнетано онијети. Онијети и силе најважно улога ко свако ибадети, па чак
ко постиме. Овтано приоритет на цел приоритет е. Хем одолесе акана валените пенџара, те шунашукар, те памтина, jer svako je ibadeti amaro ka zavisini kotar amaro nijeti prala muslima. Pamtinen šukare. Svakova ibadeti izvršimo amaro ka zavisini kotar amaro nijeti. Postinea celo dive bo kalotu šalo, ačo, siklo, šun, so se bitno o nijeti. Прилика. Цари неамен заедно те сиклова, те пенџара, на само те постина, а ништа те наџана котар о прописија е Рамазанесер. Са соатиџам дуито котор котар постидна се рутни тано ониети. Allah Đelešanu večeri ki sura Al-Bayan tanšto ajeti. A naredi belenđe da samo e Allahe se te klaninen. Naredi mojlenđe da samo kase e Allahe se jedino je kese te klaninen. Jer od ovakova zaslužini samo olese te klanine pri niko ver. Jer olese niko ravno na ne. Офтано е единствено. Дали се искрено сар права веракер, односно сар права вернике, вера исповединен и вера, права муслима. Аджкар си кавена амару звишме господари Джалла Джалалху Субханаху Та'ала. Нареди моја менџеј, односно Аллах Азza Джел нареди на мене, а мен сар мануша. Само олесе е кесе ибадетте чера ника са вересе. Jer niko na ne dostojno hem zaslužno kase vananite čelopi ibadeti sem e Allese Azze ve Jelle. Ovtano jek hem na ne ver osim olestar. Hem niko olese ramno na ne prala muslima. Hem sar prava verakere iskreno, sar prava vernici iskreno i vera olesirite ispovedina. И сијамен исто доказ ко хадиси котро пекамбери салаллаху алейхи васеламе совачери. Делија буча чачипна се врединена пе премало една мера. Делија буча чачипна се врединена пе премало една мера. Хем свако не се манушесе припадини окова со ние тинџа. Ако тано хадиси кота пекамбери салаллаху алейхи васелам. Делија бучача чипна се врединена пе премало е намера, ен свако не се мануше се припадини окова со ние тинја. Увети тано, услов, мануша, постач, прала муслима. Соваляните ниетине ангедер езора со бијанџола одивеј, свако не Рамазанесер дивесесе. Уведитано услов со валяни те черенијети, те аненијети ангедер езора, то есть ангедер со бијанџола одивеј. За свакова Рамазанесор дивеј сока пустине. За свако Рамазанесор дивеј тано увети услов, толто пости, признато, кабули, услов тано, та не ниети, те чере ниети, ангедер, со бијанџола, од дивеј свако не Рамазанесер, дивесесе, хала муслима. Доказа кале се тано хадиси, кота Хавса. Хавса вачери со пекамбери, алейхи салату вассалам, вачерџа, ко хадиси ко бележинле о Ахмед ибн Хизейм ибн Хибан. Вачерџа варума го пекамбери салаллаху алейхи васелам кона ниетини ангедер езора ангедер со те бијанџол
одивеј, го начерела нијети, со ка постини лесоро пости нака овел примиме. Аллаху акбар. Па nek put ti pomenao hadis. Kona nijetini angeder ezora. Angeder te bianjol odivej. So ka postini. Lesoro posti naka овел примиме. На не толка боли, субханаллах. Со саме е битно теджана кала котора котар постибна се рукнија. Аче со се битно кала муслима. Аче со си јам борџите опознаме на калија. На само те постина аджихаре. Ало Рамазан постинена сар нека постина велиме. Трудинто прала муслиман, то упознајнето кале шукар. Убарек ма се кој Рамазан. То познајнето котар ли се прописија праведе. Со се дикам о нијетите на најважна улога за свако ибадети. Хем со се ваќерџум ко почетак свако токло извршимо ибадети и ка зависи ни котар токло нијети. А че со се. Јер пекамбери салаллаху алейхи васелам вачери кона нијетини, кона черела нијети, на анела нијети ангедер езора, ангедер те бианџел одивеј. Со ка постини лесоро пости нака о примиме, нака о кабуле прала муслима. Ако да јек нијетиња ко било кова добара чакоро. Лесоро нијети тано исправно, значи ако череа нијети да тај сака постине ки било сави доба рачакири, топло нијети иншалла тано исправно. На не услов те нијетине лафенцар. На не услов те нијетине лафенцар. Тева черава нијети тај сарутно дивеј те постина котар си фири джико ифтари хем ретрета вере лафи. А саке лафенцар нијети на черела пе прала муслима. Чибја нијети на черела пе. Па чак и саме доказа долесе дете на која новотарија. Новотарија мануште черо нијети чибја, те пълно ме черава нијети, те сарутно дивејте постнав, или черава нијети те кленав сабах намаз, черава нијети кленав таравија, черава нијети те джаб ки дженаза, те джаб ки умра, те джаб ки хач чибја. Направила муслима, а којата на чисто новотарија. Хем на не устов те нијетине лафенцар, се онијети тано предмет срцесоро калбесоро. Онијети тано предмет срцесоро калбесоро. Ова не толче ка теј ко срце ко калби прала муслим, а на теј толку тартичим. На ноле ниса и веза е чибјаја. На неле ниса и везе чибјаја те вачеру до вачерама нијети те постинав, те кланав, те джавки умра ко хаджија као ко. Хемодолесе тани е суштина. Е нијете се жела, хем одлука те извршине не само дело, кога со о Аллахи наредиња, хем ко од ова начин те добине Аллахесоро задоволство прала муслима. Хем ко од ова начин те добине Аллахесоро задоволство премало од ова ко вечераче хала сехури, односно сефири, сарамесо вачераја, нијетеа те постини тај сарутно дивеј, дако од ова начин те приближини пе е Аллахесе, ов веќе нијетиња опостиве иншалла. Ов веќе нијетиња опостиве иншалла, ако уштеа ко сефири нијетеа те постине тај сарутно дивеј, ов иншалла одолеахем чеџанијети. Аклај не дуј рукнија, којата не саставна котора е постигна сере прала муслима, да би тол токло пости исправно е признато ко Аллахи азza wa jal. Наравно сем побутер, али амен череджам лафи кота само кала дуј рукнија тренутно. Прво, тано, те и черето те на хас, маро те на пие, котар со бианџало одивеј, джико зајджибе окам, премало куранско ети кота сурет бекара шео това шептата ети, хему дујто унијети, јер унијети силе главно улога
ангидер свако ибадети, офтано приоритет ангидер свако ибадети, jer svako ibadeti ka zavisini kota toplo nijeti, prema hadisi kota Hafsa su očera maru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam palika ponominav, jer buti bitno, kona nijetini angeder ezora, so bianjalo odivej, so ka postini lesoro posti naka ovel primime, lesoro posti naka ovel kabuli. Ako je neko kratka crte, kotra kiadet ka Ramazan masi koje je Kur'aneso, Doa ko Allah subhanahu wa ta'ala tola ko ta korista menja naprotiv amende. Molim Allah azza jalla te bičali khairin berčeti ke kjaletka, to korista mare romeji. Te nagradina mare prale e umere so trudisalo hem učisalo, te čeli klila sa kamenje koje je tamo potrebno, to maškar amende korma. Dikin dole so khairi, mangat mi šužej lokej Ramazan se divej. Te naken Shukari pe korat luko, tumare porodica familia ne manglencar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A te sartno ders inshallah kola men adabia pona shibe ko postima. Hvala muslima.